Ya, di sini, Bang, ada kami sampaikan anggaran dasar. Sekalian lah, sekalian anggaran dasar. Ya. Salah kok kamu, Amang Boru. Anggaran dasar kumpulan kita. Iya. Asa pasahat ma tu hamu bona suhut. Asa, eh? Mual tio dibaen panu hata. Jadi, ya, Damang ma sitio-tio, las baru damang ma tu hata. Jadi. Mandamang ma na hombar laho manomba raja ni hulahula nami. Mandamang ma. Gabe, Amang. Hami, boha do hami manat manungkun, masahat hami tu pogu ni alamanmuna, ima mangalusi dohot mangadopi gokhon dohot joujoumuna, jala nunga hupasahat hami ma parbue pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna lujuluju ma angka pangomoan. Sasa ni solu ma sahat tu bontean, nunga hupasahat hami songon parbue pir. Ima sian hami horong hulahula dohot tulangmuna saluhutna. Sai sahat ma hita on hamuna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i nami ma tutu angka tulang, na uli na denggan na pinasahatmuna i. Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas hami pamoruonmuna na manjalo, marlipat ganda di hamu na mangalean. Ima tutu. Inna rohanami tulang i ma manjalo sitiotio hasahatan i. Hubaranihon hami do ro pasahat somba ni uhumnami tu hamu. Alai didok na tuatua, ndang suda inna pudun ia so sangkut gabe palia. Ndang suda didok ni uhum ia pambahenan na so sadia. On pe tulang, rade ma hamu manjalo roronami na laho ro marsomba tu hamu. ma tutu songon nidok ni natuatua, sabagot na marhalto na denggan gabe robean. Horas ma hami horong ni hulahula dohot tulang sahat tu ginjang. Ya, kira-kira. Na manjalo tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Dipasahat hamu do nangkiningan i ma bola tio. Jadi ro ma hami di na laho mangalehon sipalas roha ni berenami dohot borunami. Nang pe holan tu berenami dohot borunami hupasahat hami sipalas roha ni nasida, naung ris ma hamu di hamu pamoruonnami ate. Asa songon na didok ni natuatua ma dohonon. Asa sititi ma inna sibompa, hodong las ni ruma. Otik so sadia pe raja nami na tapatupa hami nangkaning i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Suang songon i raja nami di na ro hamu mamohol ianakhon dohot parumaen nami. Hami pe antong raja nami, anggiat ma tutu ianakhon nami on manjadi rumah tangga na bahagia di jolonta saluhutna, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Asa dohonon. Tuhan sama ni. Songon i pe na tarpatupa hami sian hulahula na niambangan dohot sude na ro di hulahula nami boru berebere na boi pasahathon hobor pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, jomuk-jomuk ma nang angka pangomoan. Sahat ma tu hamuna. Manang sinabutar manang tamba, tung songon i pe na boi tarpatupa hami nangkin angka amangboru. Las ma rohamu, dohonon ma songon na nidok ni natuatua. Pir ma inna pongki bahulbahul ma pansalongan. Sai anggiat ma amang partulang, sai pir ma tondimu saluhutna, jomuk-jomuk ma nang. Pasahat hami ma tu raja i pandangan. Mauliate ma, sisada hata ma hami, amangboru. Raja nami, songon boras pir na dipasahatmuna tu hami pamoruonmuna. Anggiat ma tutu raja nami dipasupasu Tuhan. Asa dohonon nami ma antong, asa arirang ma antong na marhalto di agatan ni robean. Horas ma hami pamoruonmuna manjalo, tu limat gandana ma hamu raja nami singkop na mangalean. Emma tutu. On pe raja nami, ni laho ro ma hami raja nami, laho manomba-nomba hamu raja nami. Songon na nidok ni natuatua, ndang suda pudun na pe so sangkot jadi palia. Ndang suda uhum raja nami, nang pe pambahenan nami so sadia. Antong raja nami, ndang na mangatur hami raja nami, asa atur hamu ma parbarismuna raja nami, asa ro hami. Mauliate amangboru. Gabe. Pangkataionta, i do sintongna. Gabe raja nami. Baen ma, balga-balga ma. Sitio suara raja nami, ndang na mangkolit hami raja nami, tung i dope na boi tarpatupa hami, molo tung na mangkolit pe raja nami hami, surat nami tu ganda nami raja nami, asa dohonon nami ma antong, asa sititi ma na sigompa, godang las ni ruma, tung otik so sadia pe raja nami na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Horas ma hami na manjalo, mual na tio dohot somba ni uhummuna. Jomu-jomu ma hami. Emma tutu. Amangboru ndang pola, sitili-tili solo-solo. Ndang koro idok ho nga tor huboto. Raja nami. Mauliate ma raja nami. Masuk ma tu jolo, mangalangka ma namboru nami, amangboru nami, dohot boru nami, dohot. Songon i ma pangidoan nami tu hamu, boru, bere dohot ibebere. Tapangkas partingkian. Sisali masuk ma tapangkas boru, namboru. Masuk ma. Gabe. Adong sada marende, tarbongkar jala tarbarita. Malo marudeude, malo muse do i. so i, dalan marga Pohubolu so i, uda na bola susuruk do i, dalan marga Pohubolu so i. Uda ho, Lutfiasa Siahaan. Uda ho, cinta di rupa Siahaan. Ai na sinai do i, na rupa pe na di makeup do i. Ai na sinai do i, na rupa pe sisatongkin do i. Pahisa ma boru, pahisa. Pahisa ma. Weh, weh, weh. ma sonang tong ngolu di Simalungun. Laho be au marhuta sada, Paisa inang, paisa, paisa inang, paisa. Di parjalangan ndang sonang, sai tubu saosi masiolang. Olo marujung ma, muse ngolungku sai ingot ma. Anggo bangkengku di sitanomonmu, di siudeanku sai ingot ma. Anggo bangkengku di sitanomonmu, di siudeanku sai ingot ma. Oh, Samosir. Oh, oh, Samosir na uli. Oh, Samosir. Oh, oh, Samosir na uli. Paisa inang, amang. Asa mangan hita, asa mangan. dalan nami manambai pasupasu naung jinolomuna. Ba, Tuhanta ma luhut manggohi pasupasu. Emma tutu. Songon i ma. Natuatua ma dohonon. Asa arirang ma tong na marhalto ni agaton ni robean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu raja nami Singkat na mangalean. Gabe ma jala horas. Terima kasih, Bapa yang di sorga, sumber segala berkat. Kami mengucap syukur di hadirat-Mu saat ini, ya Tuhan, karena Engkau telah menunjukkan kasih dan karya-Mu. Engkau telah mempersatukan saudara kami, Henry Daniel Pangihutan, dengan saudari kami Saurma Sitohang. Dan keluarga bersyukur, Tuhan, karena Engkau sungguh baik menyediakan makanan dan minuman bagi kami, supaya semuanya ini menjadi kekuatan bagi kami. Mohon jamahan kasih-Mu, biarlah semuanya ini menjadikan bagi kami semua mampu untuk melakukan tugas dan tanggung jawab kami sepanjang hari ini. Tuhan yang memberkati kami, Engkau yang memberkati keluarga yang mempersiapkannya. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Tu saluhutna angka hulahula. Ahu ndang adong na dapot, molo lobi anu baru pe boi martabu. Dison ro do hami pamoruonmuna mamboan tudu-tudu sipanganon. I ma na marhitehon raja nami, di na manjalo pamasu-masu dongan saripeon, anakkonnami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaen nami. Raja nami, ndang tusi nami raja nami, tung so sadia pe raja nami, na tarpatupa hami raja nami, ndang na mangkolit hami, molo tung na mangkolit pe hami raja nami, lam tu ganda nama i. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, asa sititi ma na sigompa, hurang las ni ruma. Otik so sadia pe raja nami tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Marsisalam ma jolo nama. Oh, perwakilan salam, salam. Salam. Mangkatahon ma hami di hata ni angka adat istiadat, ya. Terus rohanta. On pe di hamu boru nami, hela nami, di na ro hami, di las ni rohanta, di naung manjalo pasu-pasu parbagason hamuna sian Amanta Debata marhite naposona. Marhite i ma sian anggiat ma gabe keluarga na bahagia hamu, boru nami dohot hela nami, di tonga-tonga ni angka keluarga, tarlumobi ma di jolo ni Debata. On pe boru, di na ro hami pasahathon dengke sitio-tio, dengke saur di bagasan partingkian on. On dope na boi tarpatupa hami di bagasan partingkian on. Tung songon i pe di haroro nami, las ma rohamuna, ate to dohot to. Asa dohonon ma songon didok situatua, asa titi ma tinompa, hunik tu hanggarupana. Tung songon i pe dengke sitio-tio na boi tarpasahat hami di bagasan partingkian on. Sai Amanta Debata ma na manggohi. Tu hamu hula-hula nami. Gabe ma pasahathon dengke simudur-udur ito marhite ulaon on. Hami nang uli nang roha nami di ulaon parsaripeon ni ma ulaonmu di sadari on. Alai anggiat ma martangiang hita tu Debata, sai sahat ma pasu-pasu na sian huria nangkaning. Dison pasahat hami dongan dengke simudur-udur songon nidok ni natuatua, ndang alani holit manang na tois. Tung i dope ito na boi tarpatupa hami. Dohonon ma songon hata ni natuatua mandok, tingki di na tinompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe ito na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi. Horas jala gabe jala. Iya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, di hamu bere nami dohot boru nami. Ro do hami dison, sian tulangmu, si Torus. Na dohot do hami tutu mangkalashon, di na naung mardongan saripe hamu, di manjalo pasu-pasu parbagason sian Tuhanta marhite naposona. Jadi, huboan hami dison dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke sahat di atas ni tanda na las. Asa las ma rohamuna, las ma tondimuna. Pinta-pinta nami tu Amanta Debata, Asa tio ma parrumatanggaonmuna, sauduran hamu tu dolok sitoruan, jala sahat angka sudena angka panggabean parhorasan tu hamu pasupasuon ni Amanta Martua Debata, di joloan ni ari on di na mangalugahon rumah tanggamuna hamuna. Asa sudena so pagolang-golang parahuna, tung so sadia dope sitio-tio dope, sumurut dope sahat na pasahat hami tu hamu, sai godang ma pinasahat. Pasahat hami. Na hombar tu parberehon di parboruon na mangulahon sadari on. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Sidok boti ma, mauliate ma. Di hamu saluhutna, otik so sadia pe raja nami na boi tapatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Olo, hubungi so tu bisa beriba. Parkatering, nangkin hita nga mangkatai. Wah, ngapu, ngape dipisah hamu? I dia do. Bah, nangkin nga hita. Baik hamu ma raja nami, bah. Jadi, ope di hamu, amangboru nami. Molo hamu so, amang, sampulu songon. Sampar ni hamu, hula-hulamuna do. Songon ma na boi tarbaen hami, sititi ma na sigompa golang-golang parahutna. Tung songon on pe na boi paboahon na sada-sada boru hita di borunta na nialap ni beremuna, i ma hela nami, ba las ma roha ni damang manjalosa, pasahat ma ampara sidoli. Di naung ro hamu tutu tu jolo nami. I ma na pasahathon jambar na gok, upa tulang manidok ma i, i ma tintin marangkup. Dung na hujalo hami tintin marangkup, dohonon nami ma angka hata pasupasuan. Hot pe jabu i, hot pe marbulang-bulang. Manang boru Sitohang pe dialap bere nami, boru Sitorus do i molo di jolo nami. Na mangihut ulaon ni borunta on. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. I do tutu. Dung na dipasahat hamu nangkiningan tintin marangkup, asa bagot na marhalto ma dagatan di robean. Horas ma hami dongan parhundulmuna marga Sitorus na manjalo. Tu gandana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Borunta do songon nidok ni natua-tua, dangka ni arirang na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma so tong masigomgoman. Ima tutu. Asa tubu tano rumis ma tu ombun na sumorop. Boru pe tong di hamu riris, anak pe torop. Boru pe di hamu torop, riris, anak pe torop. Ima tutu. Jadi, asa dibahen hujur ma tu lobi tapian. Manang di dia pe boru, bere nami dohot borunta marhuta, sai disi ma dapot angka parsaulian dohot angka pansamotan. Ima tutu. Asa sahat di solu tu namboru nami, manang iboto nami dohot lae nami. Toralupan tong tau ni lombu, adong hatiti togu-togu ni horbo. Nang-nang ma hamu saur matua. Saur matua, tu sahat ma tu marnini, sahat ma tu marnini. Ima tutu.